patse botta duna mane dungko dakko kamabi dung ngoluk area sé, ngoluk pal sé mane. Sé kato dukan sé sin, sé dukan sé ekdom full kang. Kato ka ekdom dung. Si mokoloi ngolu duesong kinkuma bong. Bike ém gari ém apurung hela asar mutung. Okoloi sim duesong. Sim okoloi duesong kinkuma bong. Ajjo ngo lengkan boye baru, ajjo kangkela pé ngolukké area. Ali talé sé ekdom sali sémpi pakka bong. Ali mane bitkur ton na. Sé main. Ellung ha. Lumkan dudu. Hekran? Ukum sém? Bapre. Sémpidung obostha ngé ngoluk dolu sé kato. Sé okol duye bon sémpé siddilok pipakka. Ukumai lumdan yebon na baru. Si poka lumdan yebong mane he kato. Kapiye song si mokole duye song duma song isore jane ngolu posopa nam pidung. Aro yampo kangke ko bonar kapiye song kapima song sim hammo ajjo ko lengkan dubong. Dulai song dulama song. Ko mang pusa pakkang he. Okone? Silo ekdom mane dungko dakkoi kama ngoluk area sé. Noluk kada hina accha kaka. Kaka para accha. Siga adung ko ayangé kato dungko dakko katoma ngoluk dolu sé. Jupak kang ei. Ekdom hampa idung obostha ngé. Obostha dungko dakko kamala ekdom. Aima pidung obostha atto pura todung. Sé dukan talai puye bong i. Dukan jam sin dum yebo. Sé dungko dakko kamala. Batta. Pura accha botta rong i. Botta rong, botta rong. Kapiye ne, kapiye, sim kapiye nem. Kapiye na, kapiye kilam dupa kamane. Potso. Pai kamabong na. Pai gektang ko serung sengok kere. Lambai mane mokkoi katoma he bike motung. Ekdom ki korim aru pak lula toma sim dulai song dulama song oino jaga lo pe gipai song. Kinkuma bong, noluk kere sek sek kalu sin nolu comment box attoka. Noluk kere accha dusong kamang kangke toka gangi langkumang. Hampa obostha ipakkang mane. Ugu lok pakkang ukum pudai ukum lumdan ye machu kamul ukum lumdan ye.